Ekde kiam panjo malsanigis, mi devis zorgi pri mia frateto, Joĉjo. Jen kiel ni fine ludis tresor serĉadon en la subtegimento. Kio estas en tiu? Joĉjo demandis. Pli da vestaĵoj, mi respondis, fermante la kartonan skatolon. Plu serĉu. Joĉjo serĉadis tresoron kiu povas kuraci panjon de la tuta kancero en ŝiaj ostoj. Kaj estis pli facile kunludi ol klarigi la neeviteblecon de morto al l'occhiarulo. Kaj tiu? Joĉjo demandis. Mi malfermis la skatolon kaj ekridis. Ni ja trovis iom tresoron. Estas la malnova kolekto de vojoso de Paĉjo, mi ridetis. Vojo kio? Jen per kio homoj spektis filmoj antaŭ ĉirkaŭ 50 jaroj. Sen Netflixo? Joĉjo, ili eĉ ne havis interreton tiam. Terure. Mi komencis trarigardi la skatolon. Stelaj militoj, sendependeca tago, mandibloj. Ĉe la fundo estis blanka vojoso, kun eta noto sur ĝi, kiu diris: ludu min. Strange, mi diris, montrante la kasedon al Joĉjo. Nu? Li demandis. Nu kio? Ni ne ludu ĝin? Mi tenis malnovan televidilon kun enkonstruita vojoso ludilo al konektilo. Kaj post kiam mi enmetis la kasedon, ĝi ludiĝis tuj. Paĉjo aperis sur la ekrano. Mi subpremu la larmojn. Li forpasis antaŭ 6 jaroj, kaj panjo simple rifuzas paroli pri li. Saluton, knaboj, Paĉjo diris tra la ekrano. Se vi spektas ĉi tiun videaĵon, signifas ke mi estas mortinta kaj via patrino mortigis min. Pek! Joĉjo diris, eketendante sin antaŭen por elĵeti, sed mi forbatis lian manon. Kiam vi du estis tre junaj, via patrino malsaniĝis. Ŝi oferis min por teni ŝian malsanon for, sed magio ne povas daŭri eterne, kaj estas eble ke ŝi malsaniĝos denove. Kiam tio okazos, ŝi iros al unu el vi. La vojoso haltis post tio. Ĉu estas vere? Panjo ne mortigos nin, mi trankviligis lin. Ne tio. Joĉjo sulkigis la brovojn. Se unu el ni mortos, ĉu panjo vere resaniĝos? Tio estis tre malfacila demando por respondi. Knaboj, mi estas hejme, panjo vokis de sube. Mi rapidis al ŝi kaj brakumi ŝin. Panjo, ĉu mi povas demandi al vi ion? Ĉiam. Kial vi ne parolas pri Paĉjo? Ho, karulo, panjo diris. Kial ni ne sidiĝas por tio? Panjo marŝis en la salonon kun mi, kaj ni sidiĝis sur la sofon. Via patro, panjo komencis, ne estis ĉiam stabila homo. Kiam mi malsaniĝis por la unua fojo, li perdiĝis en si mem, provante trovi kuracilon. Li estis konvinkita ke trinki hidrargon povus savi min, kaj por pruvi kiel certa li estis, li mem ja trinkis. Li freneziĝis, kaj ankoraŭ estas malfacile al panjo paroli pri tio. Larmoj komencis ruliĝi sur miaj vangoj. Ne ploru, karulo, panjo diris. Li amis nin ĉiujn tre multe. Kion mi diros al ŝi? Kion mi diros al ŝi, kiam ŝi trovos Joĉjon en la subtegmento? Policejo, kio estas via urĝaĵo? Mi diras ĉi tiom da fojoj, ke estas pura instinkto, senzorge. Devas esti. Vi neniam scias kion vi aŭdos ĉe la alia fino de la linio.
pizzo, mi ordonas pizzon. Estas virina voĉo. Kutime kiam ni ricevas telefonadojn pri pizzo, estas ŝerco. Sed mi tuj povis diri ke ne estas alia ŝerca telefonado. Ŝi sonas terurite, kvazaŭ ŝi ne povas spiri. Policejo, vi havas urĝaĵon? Jes, kio estas via urĝaĵo? La pizzo, ĝi devas esti per peperono, sed tio ne venis. Mia edzo, li estis tiel kolera, sed poste... Ĉu vi povas diri vian adreson al mi? Mi ekhavas ŝian adreson kaj rapide uzas mian disdonilon por trovi la plej proksimajn policanojn. Mi pensas ke ni havas situacion de hejma periforto. Ĉu vi estas sola, sinjorino? Ne. Mi sciigas la policanojn. Ebla violenta edzo ankoraŭ estas en la domo. Ĉu via edzo vundis vin? Estas nova pizzejo en reta. Mi neniam aŭdas pri ĝi antaŭe. La pizzo aspektas tiel bona. Ni petu ion. Ŝi sonas kiel en ŝoko. Ĉu vi estas vundita, sinjorino? Ŝajnis tre bona afero. Grandega pizzo por malalta prezo. Sed kiam ĝi alvenas kaj ni malfermas la skatolon. Ŝi inspiras vere forte. Sonas konfuzite. Ĉu eble kaptraŭmato? Ĉu vi estas vundita, sinjorino? Ŝi sonas vundita, sed mi bezonas ke ŝi konfirmu por ke mi sciigu ambulancon. Ŝi komencas spiri vere rapide, rekte ĉe la telefono. Mi apenaŭ povas aŭdi ŝin. Rigardas min, ancora malsata. Mi aŭdas ŝin faligi la telefonon. Aŭdas ekbatojn. Ŝi kriis. Mi jam aŭdis multajn kriadojn, sed ĉi tio estas la plej sangofrostiga kriado kiun mi iam aŭdis. Mi sciigas la policanojn. La telefono ankoraŭ estas en la linio, kaj mi povas aŭdi la policon piedbati la pordon. Estas la nekonfuzebla sono de pafado. Mi aŭdas policanon, kaj per la radio kaj per la telefono. Pafoj! Policano faligita! Mi pretas sendi pli fortigon. Policano, mi diris. Kio okazas? Pafo ne funkcias. Kio estas tie kun vi? Ĝi kreskas. Ju pli ĝi manĝas, des pli granda ĝi fariĝas. Ĝi havas buŝon. Kiel feke ĝi havas buŝon? Mi perdas mian trankvilon. Policano, kio diable okazas? Ĝi aspektas kiel pizzo, sed estas tiel granda kiel sofo. Ĝi rigardas min. Kiel feke mi scias ke ĝi rigardas min? Ĝi ne havas okulojn. Ho ve! Lia kriado estas tiel laŭta ke mi povas aŭdi lian voĉkordojn disŝiri. Tra la kriado mi povas aŭdi la krakadon de ostoj, la aĉan maĉadon de karno. Fek al tio. Mi sentas ĉiun policanon kiun mi havas. Esti zorgisto ne estas facile. Antaŭ 11 jaroj, mia edzino Mariino provis forigi sian propran vivon. Ŝi falis en komaton. Mi estis maljuna kaj zorgis pri ŝi hejme. Post kelkaj jaroj ĉio fariĝis netenebla sola. Tial mi dungis Viktoron. Signoro Drakoviĉo, li kutimis diri, rigardante nian vastan, arbarĉirkaŭitan posedaĵon tiun unuan nokton. Ĉi tiu loko estas nekredebla. Estas hejmo, mi anhelis, suspirante dum mi kondukis lin al la dormoĉambro de Mariino. Preskaŭ.
Dum Victoro rigardis la visagium de Marino, mortece sen movan, li premis mian ostan manon tranquillige. Mi helpos kiel lai mi povos, li diris, ca li estis seriosa. Victoro estis la sola nocta domzorgisto kiu respondis al mia annonco. Ciu vespere li plenumis la longan veturon de la urbo por helpi prizorgi ŝin. Li purigis, li aŭskultis, sendepende de la bezono li estis ĉiam tie, senplende. Baldaŭ li fariĝis amiko. Sen Marino mi estis sola. Estis bonvena ŝanĝo havi iun volantan lasi maljunulon rememori. Mi rakontis al li kiel Marino kaj mi unue kisis unu la alian en la lunlumo, kiel ŝi suferis krizon de fido, kiel ŝi deprimiĝis, malsaniĝis, kaj finfine kiel mi rigardis ŝin fariĝi la ŝelo, kiun li obeme prizorgis. Post preskaŭ jaro, mi komencis senti min kulpa, kiun mi pagis certe ne kovris la strangajn horojn en kiuj Victoro laboris. Tamen li tute rifuzis akcepti aliajn klientojn. Kaj en agrabla julia nokto, mi eksciis kial. Mi sidis elĉirpita apud la lito. Dum Victoro ŝanĝis la vestaĵojn de Marino, li faris al mi demandon. Vlado, ĉu vi farus ion ajn por via edzino? Li demandis, metante manon en sian poŝon. Evidente, mi respondis surprizite. Bone do, li diris, elprenante pafilon kaj direktante ĝin al la kapo de Marino. Donu al mi vian monon. Mi estis tro konsternita por paroli. Ĉi tiu tero ne estas malmulte kosta, li daŭrigis. Ankaŭ ne teni ŝin viva. Mi toleris vin tiel longe, ĉar vi estas riĉa. Li baskulis la pafilon. Nun, pagu. Kun larmoj en miaj okuloj mi tiris keston de sub mia lito, kun mia plej ŝatata trezoro ene. Dum Victoro avide malfermis ĝin kun la pafilo nun al mi, li haltis. Confusite li elprenis ĝian solan enhavon, paliĝintan foton de Marino kaj mi en nia geedziĝitago. La dato, la 27 de junio, 1852. Victoro ne sciis ke Marino kaj mi estis geedziĝintaj 173 jarojn, ke ŝi tediĝis pro nia malhela donaco, ke ŝi jam antaŭ longe rezignis pri homa sango, ke ŝi igis min promesi ke mi faros la samon, ke mi mortos kun ŝi. Li ne sciis ke mi provadis, ke mi malsukcesadis. Dum miaj dentegoj malfermis la gorĝon de Victoro per neebla rapideco, mi sentis mian forton reveni por la unua fojo en jaroj. Dum mi tenis lian sprucantan vundon supre la buŝo de Marino, ŝi komencis moviĝi. Koloro komencis reveni al ŝiaj vangoj. Malrapide, okuloj, jardekon fermitaj, komencis malfermiĝi, kaj mi komencis plori. Ho, Marino, mi murmuris. Pardonu min,